Ulitin mo. Ano yun? Lola. Lola. Bigyan mo ako. Barbie. Tsaka, Saka pika-pika pa natin. ano pa? Yun lang. Dawa akin lang. Yung pang manicure. Akin riskar. Wish car. Bakla ka ba? Sabi mo, pengi akong makeup-makeupan. Hindi. Hindi ka ba Akin riskar. wish car? Eh kaya ate ano? Pika-pika pa. Tsaka, Saka Barbie. Barbie. Hindi ba sa'yo yung Barbie? Saka makeup-makeupan? Akin riskar. Wish car pa. Sarap. O, bike ka doon, bike. Tama na yan. Tama na, soft drinks. Sasakit yan mo. O, bike ka doon. Nakpo. Sakit. Sakit? O, bike ka na doon. Pagod ka na? Ha? Pagod ka na? Inuma ka? Mana? Kailang. Oh, mana? Bye na.